ka nu a mit langkhat tawh ahih manin ka hua hi. Tua ahih manin ka nu in hong buaisak mahmah hi. A innkuanpihte hong vak nadingin ka nu in sangsia le sang naupangte a dingin an honsak a, ni khat ka sangin uah ka nu hong hopih dingin hong pai hi. Bang hanga hong pai hiam ci-in thudon loin heh mahmahna tawh en kawmsa in sanginn lamah ka paisan kik hi. Ka sangkahpih ka lawmte khat in, "E, na nu in mit langkhat bek nei, ken tu zingsangin ah mu," ci-in ah hong gen mawk hi. Ka maizum mahmah in ah ka lawmpa kiangah, "Amah pen ka nasemnu hi," ka ci hi. Ka maizum lua ahih manin tua laitakin ka nuaivang le ka lutsuk nuam a, ka nu mahmah zong mangthang le ka ut phial hi. Ka sang tuah ciangin ka nu kiangah tua ni-in, "Mite in hong simmawh lel nadingin bang hangin nungta na hi hiam? Bang hangin sisuk lel lo na hi hiam?" ci-in ka hansan hi. Ka nu in kam khat beek tawh hong dawng lo hi. Second khat sung nangawn ka thugente ka ngaihsun kik kei hi. Ka heh luatna lamah ka nu lungsim nading zong ka khual kei hi. Tua inn panin kihemkhia in ka nu tawh kisai khakna nei nawn lo ding ka ut phial hi. Nakpi takin laisim ka hahkat a, mundangah tembaw tawh pai-a laisim theih nading lampi hong kihong ahih manin ka paikhia hi. Tua khit tak ciangin zi ka nei a, ka inn ding, ka gam ding ka lei hi. Ka zi, ka tate tawh nuamsa takin ka om hi. Ni khat ka nu in a tute zong mu nai loin, kei zong hong muh lohna sawt lua mahmah ahih manin hong hawh dingin hong pai hi. Ka kongkhak uh hongin hong din phetin ka tate pawlkhat in nuihsanin pawlkhat in lau-in kap liang uh hi. Ken zong sap lopi-a hong pai manin ka tai gawp hi. Ka tate lausak dingin ka inn ah hong pai ngam na hi hiam? Hih lai panin paikhia in, ka ci a, ka nu in ah manlang takin aw nem tak tawh, "Aw, sorry, ka paina man lo kha hi inteh," hong ci hi. Tua ciangin ka nu ka mu nawn kei hi. Ni khat lawm le gual teng tawh sangkahna sangin ah kimukhawm kik a, nuamtaka hun zat khop ding thu laikhak hong tung hi. Tua takte ka zi kiangah sum le pai bawlna hangin ah khualzin ding hing ci-in ah ka khem a, tua lawm le gual teng tawh ka kimuhkhop khit tak uh ciangin ah ka inn lui uah ka nu omna ah ka pai kik hi. Ahi hangin tua inn ah kuamah na om lo hi. Ka inn vengte ka dot tak ciangin ka nu in ah hong sihsan zawh kal khat pai khinta ahihna thu hong gen uh hi. Pitek khat in na a thuak sangin si le ama din hoih zaw ding hi cih ngaihsun ka hih manin phamawh ka sa kei hi. Ka nu hangin ka mittui malkhat zong tak lo hi. Ka nu in laikhak kei a dinga a na nusiat ka inn vengte un hong pia hi. Ka nu in hih thu hong nusiat hi. Ka it penpen ka ta, a tawntungin nang kong ngaihsun gige hi. Ahi hangin na inn ah na tate lausak dinga kong pai manin poi ka sa mahmah hi. Sanginn ah nong pai kik thu ka zak ciangin ka nuam mahmah hi. Bang hang hiam cih leh kong muh nop sauvei ta hi. Tua bang hi ta se mah leh nang mu dingin ka lupna panin thawh nangawn ka tho zo nawn kei hi. Na sangkah lai-in nang hong buaisak le hong maizumsak den ka hih khak manin poi ka sa mahmah hi. Na nuntakna ah hong khaktan den khat ka suak hi. Ahi zongin na ngai in ka ta aw. Na neu lai-in na pa tawh na accident uh a, na pa in hong nusia hi. Nang pen na mit veilam sing tawh kisukha ahih manin a taw hi. Tua ciangin na nu in ah mit langkhat nei lo a nong khankhiat ding ka ngaihsun thei kei a, nang zong na maizum ding cih ka thei hi. Na lawm na gual lakah zong kihel ngam loin na maizum ding ka lau hi. Siavuante in mit langkhat om pak leh vuah le hang mu kik thei ding hong ci uh hi. Tua tak ciangin keima mit veilam nangma a vuah dingin kong pia hi. Ka ta aw, na mit hong dam kik tak ciangin ka nuam mahmah hi. Bang hang hiam cih leh ka ta in leitung thak kei muh tangin mu hi, ci-in ka ngaihsun hi. Ka mit langkhat a tawt manin mite in hong simmawh uh hi. Na zi le na tate mai nangawn ah nu aw ci-in nong sam kei hi. Na lawmte nangawnin zong na nasem khat bang lelin hong ngaihsun uh hi. Na nu ahi dingin na nuntak sung tawntung cing zo lo ka hih manin hong maisak in. It tawp lo a hong it na nu. Leitungah letsong lianpen in i nu hi a, i nu a laih theihna le a lei zo sum le pai om lo hi. I mailamah bang piang ding cih kithei lo ahih manin tutunga nute ni na zat pen na nu tawh na zat tawpna zong hi thei kha ding hi. Tua na nu na it pen a hankuangah na nu na it sangin manpha zaw tham ding hi. Sep dinga na gel a hoih khempeuh na nu tungah zekai loin sem pah in. Zing ciang bang piang ding cih thei lo na hih manin mawk om kei in. Hul le tuihual in kuamah ngak lo hi. Na nu a mit a tawt manin khua mu thei na hi a, na nu a hai manin mipil na hi a, na nu a zawnkhal manin mi nuamsa na hi hi. Tua ahih manin i nute simmawh kei ni. Hih video tomno khat nong etsak, nong ngaihsak manin ka nuam hi. Hehpihtakin hong like sak, hong share sak inla hong comment sak lai in.